Ora ne siamo certi, e la nostra raccolta ne è una conferma. La gente della Valle d'Illasi ha sempre cantato e ballato, nonostante le proibizioni. Sarà vietato del tutto e a qualunque persona, così maschio come femmina, nei giorni festivi o di voto, nei comuni a noi sottoposti, di lavorare et facendarsi in canto alcuno. Non vi sia alcuno di così ardito et temerario di giocare alle carte, dadi et altri giochi, anco di balla, nelle ore che si celebra la Santa Messa et sono recitati li divini uffici. I trasgressori saranno puniti con una tassa di 25 troni cadauno. Siano del tutto proibite le pubbliche feste da ballo, pena di 50 troni, che saranno divisi in parti uguali tra la chiesa parrocchiale e il vicariato. Così è stato emanato dal conte Marco Pompei nel 1668. Le norme vengono gridate dallo scrivan o dal massaro ogni ultima domenica di dicembre, dopo la messa domenicale delle 9, sulla piazza vecchia a Illasi. I conti Pompei applicano la legge con inflessibile rigore, esigendo il massimo rispetto alle leggi di Dio e della Chiesa. Lunga è la sequenza di multe inflitte ai disobbedienti, oltre 200 le pagine manoscritte e contenute in un apposito registro conservato nell'archivio comunale di Illasi, dove ci sono gli annuali dei bandi contenenti le norme che regolavano alcuni aspetti della vita civile e commerciale del paese. Nonostante il divieto, il 15 aprile del 1545 i fratelli Domenico e Girolamo Severi subiscono una penalità di ben 40 soldi perché hanno imbastito una festa campestre a ballo nel prato di un certo Bovi. È fatto riferito che nella frazione di Cellore, domenica prossima ventura 25 alle ore 9 di sera, deve tenersi festa da ballo con vendita abusiva di vino, e siccome alla festa interverranno persone molto estranee alla famiglia, così anche l'anzidetta festa è in contravvenzione alla legge. Invito pertanto l'arma dei carabinieri a recarsi sul luogo per accertare e denunziare la doppia contravvenzione qualora sussista la denuncia. Illasi, 22 gennaio 1869, dall'ufficio municipale al sindaco e al comando la stazione degli carabinieri in Tregnago. Susanna, vati a vesta, cirulì, Susanna, vati a vesta, cirulà, che el bal te voi menar, oi là, pian pian, gin gin, là e là, che el bal te voi menar. Quando foi stà sul balo, cirulì, quando foi stà sul balo, cirulà, nisun la fa balar, oi là, pian pian, gin gin, là e là, nisun la fa balar. Vien dentro el fiol del conte, cirulì, vien dentro el fiol del conte, cirulà. Tri giri el ghe fa far, oi là, pian pian, gin gin, là e là, tri giri el ghe fa far. Nel fare el terso giro, cirulì, nel fare el terso giro, cirulà, la rosa ghe casca, oi là, pian pian, gin gin, là e là, la rosa ghe casca. E nel tor su la rosa, cirulì, e nel tor su la rosa, cirulà, un bacino lu el ga dà, oi là, pian pian, gin gin, là e là, un bacino lu el ga dà. No l'à vista nisuno, cirulì, no l'à vista nisuno, cirulà. Solo che el suo papà, oilà, pian pian, gin gin, là e là, solo che el suo papà. Lu l'à ciamà per nome, cirulì, lu l'à ciamà per nome, cirulà. Susanna, vieni a ca, oilà, pian pian, gin gin, là e là, Susanna, vieni a ca. Quando fui stà su l'usio, cirulì, quando fui stà su l'usio, cirulà, comincia a bastonar, oilà, pian pian, gin gin, là e là, comincia a bastonar. Papà, parché m'è deto, cirulì, papà, parché m'è deto, cirulà, te te lasà baciar, oilà, pian pian, gin gin, là e là, te te lasà baciar. Sì ben che m'à baciata, cirulì, sì ben che m'à baciata, cirulà, nol m'à miga magnà, oilà, pian pian, gin gin, là e là, nol m'à miga magnà. E mi sì ben t'ò dato, cirulì, e mi sì ben t'ò dato, cirulà, no t'ò miga copà, oilà, pian pian, gin gin, là e là, no t'ò miga copà. No t'ò miga copà, oilà, pian pian, gin gin, là e là, no t'ò miga copà. Na olta semo catà su un piano sora al monte e semo meso a sonare co na chitara, na fisarmonica e un liron fato in casa. Inte na presia s'à fato su na mota de butei. El prete de Vestena, sentendo sto bordel, el ga tolto la olta del bosco e l'è capità su come na furia. El ga tacà a bastonare e in 2 minuti no se ga visto pi nesuno. Se il parroco viene a sapere che si è suonato e ballato in pubblico, sicuramente la domenica si viene pubblicamente additati durante la messa e si rischia anche che la casa non venga benedetta. El paroco nol volea che se balase. L'era pecato mortale tocar le ragase. La festa la se fasea de contrabando e con le butele se se godea balando. Quante parole ò ciapà la dominica, parché in piasa ò sonà la rimonica. Polca, polesana, sotia e manfrine, se ghe cantava e sonava a le più carine. E quante savatee ò ciapà da me nona Catina, quan el prete el m'à catà con la Onorina. S'erimo dal Nani, a na festa in compagnia. Pa farla curta, l'ò sposà e bela finìa. Me nona la me contà che l'è ndà a confesarse e la ga dito: "Sonà, balare, padre, elo pecato?" E lu el ga domandà: "Eto balà con malisia?" Eh no, malisia no gh'era gnanca chela dominica lì. Discorsi osceni e canzoni da trivio vengono cantate in piazza e lungo le strade, importunando l'innocenza, quando c'è, delle ragazze. La moda abbastanza procace vede le giovani donne con braccia nude, vesti strette che lasciano vedere le forme del corpo e gonne corte fin sopra le caviglie. Durante il triduo per la gioventù maschile, l'11 febbraio 1942, Don Schena richiama l'attenzione dei fedeli su alcuni balli tenuti a San Colombano e nella piana verso Mezzane, facendone notare la doppia sconvenienza, sia morale che civile. Trova da ridire anche sul cinematografo che, pur non proiettando pellicole visibili a una sola parte del pubblico, rappresenta comunque un pericolo morale abbastanza serio, visto il numero assiduo di frequentatori, fra cui le ragazze, che vi partecipano anche di sera. È sommamente vergognoso vedere che giovani e donne si accompagnano indifferentemente di giorno o di notte a questi soldati stranieri. Generatio perversa! Frequenti i festini di gruppi di militari ai quali i gestori di bar o delle osterie non possono fare nessun rimarco. Per fortuna che sono partiti presto. Deo gratias. Nelle sale del dopolavoro si improvvisano festini e scene di varietà, così anche in alcune case poco più in là. In via Redentore, in contrada Giara, a Capovilla e a Samonte si susseguono covi con feste in cui si balla con frenesia. In via Redentore, un anticristiano, separato dalla moglie, acconsente di concedere casa propria per fare feste da ballo. Mi vidi così costretto a modificare il percorso della processione del Corpus Domini, andando e tornando solo da viale Rimembranza, senza passare da via Spaventa. Colpa della perversione di certi genitori che, pur sapendolo, lasciano le loro figliole civettare alla mercé di uomini depravati. Sono famiglie che non appartengono alle associazioni parrocchiali e preferiscono quella libertà che incammina verso la licenza. Non riesce il tentativo di far ballare la gente durante il giorno della sagra, il 26 agosto, perché ho preavvisato la questura, e neppure la festa nella ex casa del fascio, dove si vorrebbe fare il veglione. Troppo vicino alla chiesa, e io suonerei le campane a morto. Gh'era un bel selese là a Ca del Bue. E el prete el serava tuti i portoni e el ne disea: "Balè voialtre sole, me racomando, ma atente, eh! Guardè che ogni tanto spio." Me ricordo che emo balà tuta note, ma gnanca un butel bisognava che vegnese rento. Mi gavea 4, forse 5 ani, me cavavo le scarpe e mi e n'altra seitaimo tuta note un balo drio l'altro. Una sera del maggio del '45 mi accorgo di un insolito movimento sulla terrazza della Casa del Popolo, sopra la soletta del cinema. Alcune coppie sono intente a ballare. Mi ritiro in camera per meglio frenare il dispiacere e i primi impulsi, e dalla finestra assisto anch'io al grande spettacolo. A mezzanotte l'orchestra tace. Vado a letto, ma non riesco a prendere sonno. La domenica il parroco ne parla a tutte le messe, insistendo sul fatto che si è ballato a pochi metri dalla chiesa e sulle ossa dei morti. Sotto la costruzione, un tempo, vi era infatti un cimitero. Il mattino seguente mi reco dal sindaco, chiedendo di proibire simili intrattenimenti, e dopo 3 giorni il brigadiere dei risorti carabinieri reali andò al comando di polizia, ordinando che nulla di simile debba più ripetersi senza il suo espresso consenso. Signor curato, sentà sui copi, che guarda tuti, che guarda tuti. Signor curato, sentà sui copi, che guarda tuti a far l'amor. Signor curato, che guarda tuti, putele puti, putele tute le pute. Signor curato, che guarda tuti, pute e le pute, pa so pasion. Domanderemo, signor curato, se l'è pecato, se l'è pecato. Domanderemo, signor curato, se l'è pecato a far l'amor. Se l'è pecato, pecato sia la mama mia, la mama mia. Se l'è pecato, pecato sia la mama mia, me l'à insegnà. Me l'à insegnato da picolina, mi testa fina, mi testa fina. Me l'à insegnato da picolina, mi testa fina, mi l'ò inparà.